Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle slime yapacağız. Yanımda Esile var. Biz tutkalı ekledik çünkü gelen bir telefon aramasıyla videomuz son buldu çekerken. Evet, biraz şu simleri kattık ve içinde biraz simli yapacağız. Simli tutkal. Bu arada ya görüşeceğiz. Bu arada kamera beni sinir etmeye başlıyor. Ve boraksımızı karıştırmıştık. Arkadaşlar Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim bir de. Tamam. Esile simleri de götürecek. Şu kalem görünebilir çünkü ben bunu böyle tutturuyorum. Kalem görünsün. Aynen, o kadar da mühim. Evet, tutturduk arkadaşlar. Şimdi benim bir tane çay kaşığı almam lazım. Esra sen de orada boraksı karıştırmıştım ben boraks. Evet, geldim. Sesi duyuyor musun? Evet, şimdi yeter bu kadar. Ben bunu biraz normal karıştıracağım ki simi yesin bir simi. Böyle. Şimdi tutkal ekledik. Tabii biz bunu okulumuzun kantininden aldık arkadaşlar. Orada satılıyordu. Tabii ben almadım. Oh, Arkadaşımla, aynen. yanımdaki kankamla. Evet, o da ben oluyorum. Şimdi biraz guargamla yapmıştık gibi. Esra biraz tamam, çıkmıyor artık. Guargamla yapmış gibi suyu biraz fazla ekleyeceğim. Boraks. Onu ekleyeceğim de şunu bir karıştırdıktan sonra ekleyeceğim ben onu. Umarım olur. Evet, Hatta arkadaşlar Esra sen bunu karıştır, benim size bir sürprizim var. Acaba ne sürprizi? Arkadaşlar inşallah yani slime'ımız bir önceki videodan biliyorsunuz ki duş jeli ekleyeceğiz ama çok az, renklendirme amaçlı. Ay arkadaşlar. Aynen, çok az katıyoruz. Rengi güzel. Karıştırıyorum. Ben karıştırayım, izin ver. Tabii ki de. Evet, böyle. Bakın, hem simli hem pembe. Mesela sana zahmet biraz daha ekler misin? Ne? Duş jeli. Tamam. Şunu bir elimin altından çekeceğim ben önce. Çok da güzel koktu vallahi. Ay bir de Tamam, yeter. Kapat ağzını. Bu arada kameradan bakıp karıştırıyorum. Böyle başım dönüyor. Böyle hafif morumsu şey oldu bu. Tutkalımızı eklemiştik biz önceden çünkü ben sıkayım. İçinde kalmadı. Mis gibi kokuyor. Esra, kokuyu alabiliyorsundur. Evet, alıyorum. İçinde Az su ekleyeceğim ben, çok az bir miktar. Evet, bakalım neler olacak. Simli. Ve bunu bölüşeceğiz. Evet, bölüşeceğiz. Evet, şu kaşığı bir alayım. Esra'cığım, şimdi en heyecanlı yere geldik ama ben birazcık daha karıştırmazsam olmaz. Evet. Şimdi öncelikle bir çay kaşığı ekleyeceğim ben. Şimdi Esra'cığım. Boraks ekledi. Evet. Bakalım. Bakalım. İnşallah olur evet, arkadaşlar. tutturuyorum. Arkadaşlar bakın, oluyor. Esra, bir çay kaşığı ekler misin? Bir çay kaşığı. Alamadın ki. Tamam, aldın işte. Ekle. Bir çay kaşığı ekledi. Böyle azar ekliyorum. Bir anda eklerseniz taş gibi oluyor. Bakar mısınız? Süper oluyor bence. Yani oluyor arkadaşlar. Aynen. Evet, Esra'cığım, ben çok güzel kokuyor. Şu kadar daha ekleyeceğim ben. Videoyu evet, yok tutmana gerek yok Esra'cığım, yeter bence bu. Ya da sen tut, iyi olur. Kamerayı al, iki elinle tut, korkma. Niye korkuyorsun? İki elinle tutsana. Bununla tutturuyoruz bu arada. Böyle şunu bir çekelim. Yok, onu sen benim elime ver hatta. Evet, bakar mısınız? Süper oluyor. Çekiyorsun. Ne güzel oldu. Bakar mısınız? Renge gelin. Şimdi birazcık şöyle yakından bir dakika. Ay, kaşık sakın düşme. Ben oradan tutayım. Yok, gerek yok. Öyle, yine ekledik bir çay kaşığı. Evet, kıvamına oluyor. Kıvamı çok güzel oluyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar keşke biraz daha çok olsaydı. Aynen, yani niye bir tane aldım ki, okul alışverişinde almıştım bunu ben aslında. Keşke bir tane daha alsaydım da. Zaten bu uhuların içinde bayağı bir çok oluyor. Ay bakın, köpük oldu. Hatta bununla elinizi yıkayınca bu köpürüyor arkadaşlar. Arkadaşım çünkü daha önceden yapmıştı. Evet, videoyu hatırlarsanız. Gerçi siz görmediniz köpürdüğünü, değil mi?
Ay bu niye böyle hemen köpürdü? Böyle köpürmemesi lazımdı ama oluyor sonuçta. Burada olması en önemli şey benim için. Ama Evet böyle arkadaşlar toz belki pembe. bunu ben yarın okula götürebilirim. Götüremezsin çünkü öğretmen kızıyor. Evet götürmeyeyim. Ay bu niye köpürdü ya? Evde oynarım ve kesinlikle bunu atmam. Aynen bence de ama bunu kapalı bir kapta saklaman gerekiyor yoksa kuruyor bu. Yani daha uzun süre oynamak için kapalı bir kapta sakla. Saklayacağım Ama tabii ki de aslında arkadaşlar. böyle köpürmesi biraz böyle rengini toz pembeye doğru götürdü. Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim bize. Köpüren slime yaptık, ilginç. Evet hesaplarını dinliyorum. Ve eğer bir daha tutkalımız olursa yapabiliriz. Aynen. Bu arada koltuğum durmadan gıcırdıyor duyduysanız. Benim koltuğum biraz böyle şeylidir. Dönen sandalye olduğu için. Umarım yani düşünüyorum ki herkesten var. Ay karıştırmak çok zorlaştı ama köpürmesi bence bunun rengini daha da güzel İstersen yaptı. sen tut ben karıştırayım. Yok Esra'cığım. Gördüğünüz gibi Yani şöyle sen yapınca. her an bir şey yapabilirsin çünkü sen daha deneyimin yok senin. Arkadaşlar bakın of renge gelin arkadaşlar, renge gelin renge. Rengi kamerada belki öyle iyi görünmüyor. Çünkü sarı ışık yanıyor. Işığımız sarı. Bakar mısınız arkadaşlar? Rengi sizce de güzel değil mi bunun? Ay bunu biraz daha yapalım da elimize alınca çok güzel Aynen olacak. ama bunu ben biraz elime alıştırayım ki elimize yapışmasın. Yoğuracağız. İlk önce arkadaşım alıştıracak. Daha çünkü yoğuracağız bunu elimizde. Ne oluyor daha? Of bakın çok güzel oldu. Bir bakayım kameradan. Of. Ya bakar mısınız? Çok güzel. Ben bir değdirsem elimi. Değdi. Tek elini tut. Bir şey olmaz. Tut hadi. Evet. Çok güzel olmuş. Bir Çok kıt daha güzel ekleyeceğim oldu. borakslı su. Böyle boraklı suyu. Ben bir şey diyeceğim bir de dakika, arkadaşlar. bir şey Evet konuşayım. sen de. Aslında böyle boraklı suyu tamamen böyle şeye kadar ağzına kadar doldurmayın. Biraz çeyrek doldurun. Çünkü boraklı suyun hepsini kullanmıyorsunuz. Tabii saklamak isterseniz de çok koyabilirsiniz. Bir kutunun içine ya da bir şişenin içine falan koyarsınız. Evet arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bu arada siz de şey yapabilirsiniz. Siz de şey yapabilirsiniz. Böyle kaşıkla dökün. Yoksa hemen öyle bir anda oluyor. dökülür ve katı olur. Kıvamı tutturamazsınız. Evet ondan kaşık. Ben ilk yaptığımda taş gibi olmuştu. Ama sıvı tutkalla yapmamıştım. Yani sıvı derken böyle şeffafla yapmamıştım. Beyazla o kadar güzel olmuyor. Elde pek güzel oynanılmıyor bence. Evet bakın. Koyu Çok olur, güzel. koyu olur diye endişe ettim. Renge bakın arkadaşlar. Köpürmesi bence bir mucize oldu buna. Hiç köpürmemişti bu seriyi Hiç yaparken. karıştırılmıyor sanki o derece. Bir önceki videomda hatırlarsanız bu köpürmemişti galiba. Ay bir bakayım. Ay hala yapışkan biraz. Şu kenarlarda sıyırayım ben. Evet arkadaşlar ben çok güzel Arkadaşlar olacak. bir ara eğlence düşünüyorum. kanalını biliyor musunuz bilmiyorum. Onunla bir ara slime yapmıştık. Video çekiyorduk. Tabii koyamadık onu. Video kapanmıştı. Bir de arkadaşlar ne denilir ona unuttum valla. Arada böyle simler parlıyor. O kadar belli olmasa da Şöyle parlıyor. yaklaştır. Bakın. Aynı pamuk şeker gibi. Yani arada bir turunculuk geldi. Turuncu slime yapmıştım hatırlarsanız. Onun böyle kuruyan parçaları bu kapta kaldı. Her slime'ımı bundan böyle bu kapta yapacağım. Hala biraz yapışıyor. Ama bakın arkadaşlar süper. Dur Esra eline yapışacak. Senin elin o kadar alışkın değil. Şimdi evet. Kaç dakika oldu? 9 dakika. İyi güzel. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel oldu bu arada. Aynen Gördüğünüz gibi karıştırılmıyor gibi. Aynen sen karıştıramıyorsun çünkü elde kamera var. Evet elimde kamera olduğu için. Rahat karıştırabiliriz artık eşyaları. Bakın. Hızlı çekim gibi. Şimdi biraz elimde yoğuracağım bunu. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir kenar çekeceğim. Bakın arkadaşlar elime biraz alışkın başladı bu benim. Çok güzel Bakın. oldu. Bakın. Arkadaşlar siz de bu videoları izleyip yapabilirsiniz. Beğendiyseniz de abone olun mutlaka arkadaşlar. Sakın unutmayın.
Bu çocuğa abone olmayı unutmayın. Evet bakın ya. Çok güzel. Toz pembe. Pamuk şeker bir. Hatta bu videonun adı pamuk şeker slime yaptım. Simli pamuk şeker slime yapımı. Adı olmadı. Neyse ben artık adını koyarım. Siz de görürsünüz. Ay, Ay bakar mısınız? Süper bir şey. slime çok güzel oldu. Aynen. Keşke biraz daha az boraks ekleseymişiz de kolay açılsaymış. Neyse artık bir dahakine. Ama bence hayatımda yaptığım en güzel slime diyebilirim. Her videomda böyle diyorum niyeyse. Hepsi de birbirinden güzel çünkü. Her slime videomda bunu diyorum. Evet arkadaşlar, eğer kendi evimizde böyle bir tutkal olursa, Ama tabii su bazlı olmalı. tutkal. Tabii arkadaşlar bunu su bazlı Olur. bir şekilde alırsanız güzel olur. Hatta bir ara Bundan da sadece su, alırsanız bir, olur. su eklemeden direkt borakslı su ekleyeceğiz. Bir ara onun gibi bir slime yapabileceğim. Bilirim yani. Bir de arkadaşıma durun bir şey diyeyim. Hiç böyle tutkal eklemeden olur mu? Olmaz ama sıvı sabun ve tuzla yaparsın ama o pek güzel olmuyor. Ben denedim daha önce kanalımı açmadan. Dakikaya bakar mısın Esilacığım? 11. Tamam 15'e gelmeden kapatıyoruz. Çünkü posta adresi falan doğrulamadığım için 15 dakikadan uzun videoları koyamıyorum ben YouTube'a. Yine koltuk gıcırdadı arkadaşlar. Şimdi bunu biraz yükselteceğim ben bu koltuğu. Yamuk da tutuyorum bazen. Neden Aynen. arkadaşımız şey yapıyor? Aynen şu eşyaları bir kenara çeksek yeridir bence. Şöyle Masada oynayacağım. Masa bu arada silgi parçaları. Az önce ödev yaptık Esra'yla. Ne? Şöyle. slime'a bakalım. Ay, Senin eline alışkın olmadığı için senin eline yapışır büyük ihtimal. ama böyle çok şey yaparsan. Ama eline krem sürersen geçebilir diye tahmin ediyorum. Ya köpürmesi geçmedi ama köpürmesi bunun renginin güzel olmasına yol açtı. Ay, slime çok güzel oldu arkadaşlar. Bir şey Bir de size bir şey diyeceğim. Ben arkadaşımla ilk defa şu an slime Ve yapıyorum. ilk defa videoma geliyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Bence yani içindeki simler pek belli olmuyor ama yine de belli oluyor. Görünüyor mu kameradan? Bir baksana. Kameradan görünmüyor. Nerede mi? Neyse. Ne yapalım artık? Şuralara şöyle çok şey yapmak için. Aynen çünkü silgi slime olur o zaman. Sesleri duyuyor musunuz? Pat pat ses çıkıyor. Aynen baloncuk şişiyor bunlardan böyle böyle. Arkadaşlar akrabalarınızla 13. dakikaya geldik. Evet. Arkadaşlar burada videoyu kapatalım. Son bir duyurum olacak. Bütün akrabalarınıza, arkadaşlarınıza abone olmalarını söyleyin özellikle. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kırmızı şeyi basayım.